Croeso nôl, amser I Helyn Bolia yn ei gegin rwan. Cares yma ti. Iawn, diolch chi. Ni da, diolch. Nes i'n seri cyfer ni diw. Wel, na beth i'n mynd I baratoi, mae'r blas yn awr hydren lle fod trwy'r gegin, so ni'n mynd I baratoi salad cynnes mis Medi. Felly bod ni'n dal I bod yn breuddwydo am yr haf falle, so ni'n mynd I ddod â blas yr haf fewn I mis Medi wrth paratoi salad a chydig bach o wres iddo fe. Lovely, Reit, o'r cam cyntaf, roedd badell yn yr wok yma yn y ffrwmpan ar y gwres, a'i hwnna, dwi'n mynd ychwanegu ti ar y llon lle fwrdd o olew blas sef blodyn aur yma. So mae eisiau ti ar y llon lle fwrdd o hwnna, a'r manteision o hwn yw, achos da chi yn lle cyrraedd tymera chydig bach mwy uchel, yn lle bod fi'n llenwi'r stiwdio gyda gormod o fwg, a wedyn, so mae chydig bach mwy uchel na olew cyffredin, a ychwanegu blast a lliw, dwi'n mynd ychwanegu menyn, a mae'r olew hefyd yn ysgoi'r menyn mae losgi. So yna dri reswm pan mae eisiau menyn a olew. So jyst fe hwnna yn dechrau toddi a dod i'r tymeredd cywir. So yn y cyfamser, mynd I baratoi prif flas y salad, sef y cwsgws. Felly byddwch chi hwn yn y cwpwrdd adre. Mae'n rhwydd iawn I ddod o hyd iddo, mae'n unrhyw farchnad. So dim pwysau o'n mesur. So yna ffordd gorau I baratoi hwn. Chi baratoi mewn basin, mewn potel, mewn cwpan wy, jyst bod chi'n union rhyfaint o grawn a hylif. So mae da fi ti ar 500 gram o'r grawn yma fan hyn. Ond mi allai ti roi cwpaned o rawn. Ie. So, jyst bach union rhyfaint o ddŵr. So, mae da fi dŵr I ddod i'r berw. So, mae da fi 500 gram. So, mae hwnna'n neud 500 gram wedyn. Bod ni'r un faint o'n I fel well fi I fesur o ddŵr berw. Felly, un faint o rawn a dŵr berw. Na ni, yn union. Na ni, Dwi'n meddwl bod hwnna'n gywir. Reit. Nawr te. So'r ffordd gorau wedyn, jyst I orchuddio, so does dim eisiau I goginio fe. So mae'r grawn wrth gwrs yn signo'r hylif, a mwyn cadw'r gwres a'r stem I fewn yn y badell, rhoi plat ar y top. A na gyd? A na gyd yw mor rhwydd â hynny. So mae hwnna'n gael ei Fe ti ti'n gadael hwnna wedyn? Ie, so bydden ni'n rhaid gweld ti ar ryw 5 munud, yn signo, a bod e'n jyst yn chwyddo. Reit, so mae'r menyn wedi toddi a mae'r olew wedi cynhesu. So iat hwn, nawr dwi'n mynd ychwanegu un ewyn o arlleg, achos o'n i ddim eisiau ychwanegu'r garlleg ar tro cyntaf cyn bod fi'n paratoi'r cwsgws, achos mae yna beryg i'r garlleg yma I losgi. So nawr dwi'n mynd ychwanegu y blas i'r olew gyda un ewyn o arlleg. Fydde ti'n gallu jyst torri hwnna'n fant y t-shirt? Ti di crysio fe Bydde hwnna'n iawn. Ie, jyst mae hwnna'n wylusio'r grais, y broses o baratoi. A wedyn mae da fi 2 filet o giw iar wedi dorri'n stribedi. So mae da fi'r frest, so ci gwyn. So mae'n bwysig bod yn cael ei dorri wedyn ti ar un maint. Na ni, felly fi droi ffriog. So mae'n bwysig bod yn cael ei torri ti ar un maint bod y cyd yn coginio trwyddo yn gyfartal. So tra bod hwnna'n ffrio, na I ddechrau ar dressing, yr saws yma. So i'r fasin, dwi'n mynd ychwanegu blas Cymreig, sef ti ar y llon lle fwrdd o mel clir llithrig. A tip bach I chi, mwyn rhai mel neu jam allan o bot jam. Ewn iro'r llwyn gyntaf. So dim ond chydig bach o olew. So mae unrhyw olew wneud y tro. A wedyn mae'r mel neu'r jam yn ei llithro ar y llwyn. So mae hwnna'n dda iawn. Mae hwnna'n dip da, achos mae'n gallu bod yn bit i'n gallu llanast. Mae'n ddigog iawn yn dweud. So mae hwnna'n dda iawn ar gyfer brecwast. Alla bydd y jar i'n cael bod dim lan. So gyfer uwd yn y bore, gyfer brecwast na'r ateb I chi. Reit, wedyn mae da fi mwstard grawn. Nes I brynu hwn ddo pan fues i'n y ffair fwyd yn Saint Fagan. So mae da fi mwstard grawn I fasu gyda chwisgi a bara lawr. Nei, so ni'n adi sadwn. Ni'n dda iawn yna hefyd. O, digon ystan dynen yn y fe. A fi'n llawn iawn. Reit, so at y mel a'r mwstard, dwi'n mynd ychwanegu un oren. So, dwi'n mynd I grafu croen yr oren, heb y pith chwerw na sy'n gorwedd o dan y wyneb. Ogla garlleg ydw fan hyn. Neis. O garlleg yn llenwi'r gegin. So, at yr lliw iar, dwi'n mynd ychwanegu lliw yr hydres, efo'r unions coch yma. A mae'n ychydig bach mwy melys na'r ei gwyn. So, mae'r zest yma mewn at yr mwstard. A heb anghofio prif ran o'r oren, sef y cnawd. So mae eisiau ti ar hanner oren, so mae eisiau'r sef. So yn y bôn, da ni'n chwarae gyda blaseidiau chwerw felys, ie? So mae da ni chwerder yr oren sy'n cydweithio gyda blas melys yr mel. A to'n ni'n meddwl am salad fel rhywbeth oer. Wrth gwrs y salad yn neis gyda rhywbeth trwy, mynd i wed. Na i gweld pan ni'n gweld na
salad cynnes chwi, sut mae hwnna'n gweithio? Sut mae salad yn gynnes? Ti'n meddwl cresu rhyw letys? Letys yn mynd Olympi. Reit, mae hwnna'n jyst yn dod at ei gilydd, a dwi'n meddwl bod y cyw iar yn barod, so ydyn ni ychwanegu'r saws yma. Gan bod e mor fach, dy ti, dwi'n cymryd lot o amser. Mae'r tymerodd yn uchel iawn, so 2 eirin wedi cael ei farnio, a wrth gwrs mae'r saws yma yn lleihau'r gwres yn y baded ffrio, so jyst yr hwnna nôl i'r gwres wedi bod yn lleihau a tiwhau. So fel hyd a lledrith, neu ddatgelu'r basin cywir, fi'n cael ei meddwl hwnna yw e? Hwnna dyn ni'n greiddiol, dwi'n meddwl. Greiddiol, hwnna ddyn ni'n nes ti. Ond ta be, i ddangos, mae'n amsicrwydd, a sydyn, bod chdi'n... Na ni, so mae bron bod yn barod. Ond mae un Dewi wedi bod yn amsugno a mae wedi chwyddo. Reit, so gyda blan fforc wedyn, na gyd i wneud rhyddhau y grawn yma. So does dim blas dim byd o hwn, mae'n union fel tasach chi wedi ychwanegu tato, heb ychwanegu halen, neu pasta, heb ychwanegu halen. So mae'n gerbyd i gario gwahanol blaseiddiau. Ti'n lliws o bethau melys neu bethau sawrus yn dwyt? Ie, na ni, ie, union. So at hwn, na beth dwi'n mynd i ychwanegu, Sian, yw llon llwy de o saws potel mint. O, neis. O, neis. So mae'n mynd ar y lliw a blas yn syth, so just i gymysgu. So fel chi'n gweld, mae'r tomato bach o'r mintis yma. So blas bach ffres. Neis. A fi'n credu bod ni'n barod i rhoi'r salad cynnes yma at ei gilydd. Da ni, amser yn fel pob tro, Gareth. So da ni'n mynd i ro tin crwn gyda cylch yn y canol, so mae da ni agoriad yn y canol, so digon o olew, fel bod ni'n sgoi'r peth i lynu. A dwi'n meddwl bod y cig a'r eirin yn barod o wain. Ydy, dwi'n dweud job iawn hwnna. Fe gei di roi'r cig wedyn mewn yn yr tin yma. Oes. So mae hwnna'n mynd yn sail i'r salad. Dwi'n tollio fo gyd iawn. Ie. Fi'n sefyll nôl fan hyn nawr. Jyst roi chydig bach Ti'n eisiau'r saws, lle? o amgylch yr... Dwi'n eisiau fe drostau. Ynys yn y canol. Ti'n eisiau bod yn sydd yn hegi? A mae'n beth da iawn, felly gael tin gyda canol caeedig. Ti'n gwybod be, Gareth, ni'n mynd i adael llonydd i ti wneud hwn yn dot, a dawn ni nôl ata ti. Ti'n poeni yn y doplet? Wi'n mynd nôl digon pell. A mae'r salad yn... O, chwi. O, yr ochr, Sian. Reita. Gareth, dawn ni nôl i flasu, gei di amser i gwblhau hwnna'n deudi. Diolch yn fawr i ti, Metro.